Ég hef komið á marga óvenjulega staði, en ég held að Daga sláu þeim öllum við. Hér er fólk út allt. Ég hef aldrei upplifað svona mikla kaotík, svona mikla mengun og mikið rusl. Hvert sem að þið lítur eru börn sem búa mörg bara á götunni. Sum hafa flúið ofbeldi eða misnotkun, önnur hreinlega týnt foreldrum sínum. Þau hafa kannski verið að leika sér í lestum eða bátum sem hafa svo bara farið af stað. Það er ekkert hlaupið að því að finna fjölskylduna sína aftur í svona fjölmennu landi. They have no place to go, so they roam around in the street and sleep wherever they can get chance. They are forcefully given sometimes drugs so that the perpetrators they can abuse them more and more. Ótrúlega mörg börn á götunni eru niður við höfnina þar sem ferjur koma og fara allan daginn. Þessi strákar eiga heima þar. Ég trúði því varla fyrst að strákarnir svæfu þarna. Seinna átti ég eftir að komast að því að börn hér sofa á ótrúlegustu stöðum. Af þeim fjölmörgu börnum sem ég hitti er ein stelpa sem situr mest í mér. Það er þessi, hún Habiba. Hún er svo lítil, bara 9 ára, en hefur tekið að sér það stóra hlutverk að passa upp á 5 ára vinkonu sína sem býr ein á bryggjunni. Rættri og ég kann ég vista hvora takki kalla sætti. Menna þess nýja maður sjöfnaði sem við voru hví. কখনো কারো কষ্ট দেখতে চাই না বাংলাদেশটা আরো খুশি থাকুক রে আমার সোনা হপনিন তার sem Habiba og krakkarnir halda til er brjálaður staður og hvað þá í myrkri hér við bryggjuna eru mörg börn að fara sofa í nótt hér er dimmt hér mikil mengun hér mikið af fólki og Næturnar eru varasamastar. Þá er svefnstaður Habibu og vinkonu hennar algjört öngþveiti. Hér á þessum stað er börnum nauðgað. Það er ráðist á þau, þeim er rænt og þeir eru seld mansali eða til glæparhringja. Á meðan ég var hérna var ég hrætt. Ég get ekki ímynda mér hvernig þetta er fyrir lítil börn.